Azul, azul d aḥmayan akk i kunwi, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid akk yettilin, yeɛni, toujours à nos côtés. Iya, bébé, viens. Ad s-fsiɣ uqjun-agi bac akken ad iḥewwes ciṭiṭuḥ. Allez, vas-y, ruḥ. Allez, ruḥ ad tezzleḍ. Donc, azul akk fell-awen. Azul d aḥmayan. Amek ihi, amek tettilim arkul? Ass-agi, teẓram akk c'est un dimanche. Le week-end universel. Par rapport à lexmis mi yuɣ lǧemɛa, yak di Lezzayer imezwaǧen. Ssebt d lḥedd ur neẓri acu akka i s-d-ssukksen. Lexmis mi yuɣ lǧemɛa, yak di Lezzayer imyezwaǧen. Ssebt d lḥedd ur neẓra d acu akka i sen-d-ssukksen. Tettwalim yeɛni am la pharmacie. Ur ẓriɣ acu s-ssukksen, la croix, mi xedmen Hilal Aḥmer Lǧazairi. Axxam iqewqew. Maɛlic, xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Aql-aɣ gar ifassen-nwen. D acu? Mmektaɣ-d kan yiwet taɣect deg yiwen ufennan akkenni, d taqdimt, mi ziɣen takit yettkacaf. Bɣiɣ ad d-iniɣ ad yefsis wul-iw, ɣur-s aḍwi nɣiɣ ugadeɣ tili-w. Bɣiɣ ad d-iniɣ ad yefsus wul-iw, ɣur-s aḍwi nɣiɣ ugadeɣ tili-w. Ugadeɣ tili-w, bɣiɣ ad d-iniɣ ad yefsus wul-iw, ɣur-s aḍwi nɣiɣ ugadeɣ tili-w, ugadeɣ tili-w. Newweḍ-d ar ɣur-s. Bɣiɣ ad d-iniɣ ad yefsus wul-iw, ɣur-s aḍwi nɣiɣ, meɛna ugadeɣ ula d tili-w. Wellah ar tettkacafeḍ. K-iḥrez Rebbi. Teɣzi n leɛmer fell-ak. D awal s wazal-is. Daɣen sa newweḍ-d ar ɣur-s. Aṭas i yebɣan ad d-inin, meɛna ugaden akk tili-nsen. Ay agwar, ma tettagadeḍ tili-k. Imagine-toi, ad tleḥḥuḍ deg ubrid, surtout di ṭṭlam, ad tleḥḥuḍ deg ubrid arma twalaḍ tili-k. Ẓriɣ. Akken i s-qqaren akken, amek akken i s-qqaren? Ad tefriwseḍ. D afriwes. Cceɛr ifassen-ik, ma tesɛiḍ cceɛr deg ifassen, ad yafeg akk akkagi. Ul-ik ad yekkat waḥed 100 à l'heure. Mazal kan l'AVC-nni, neɣ rythme-nni cardiaque. Bqa ɛla xir ay Aqbu. Daɣen netta, ass-agi walaɣ aṭas, aṭas n lɛibad i yettaggaden tili-nsen. Et pourtant, ur nɣin ara, ur ukiren ara. D aya. Lulen d Iqbayliyen, meɛna ttaggaden. Anwa ttaggaden? Ttaggaden yiwen yusa-d yesteɛmer-iten. Wellah ar ttaggaden, yerna mliḥ. Yerna lukan tura ad d-tɛeddiḍ deg ubrid ad k-d-yergem, ad tessusmeḍ, maɛlic. Parce que yesteɛmer-ik. Ad truḥeḍ ad d-teqḍuḍ ar ɣur-s netta k-yesteɛmren, ad k-yini bla Rebbi ma tewwiḍ. Maɛlic, yesteɛmer-ik. Meɛna, amek ara tagadeḍ yiwen ara k-yekksen laṣel-ik, ara k-yekksen iles-ik, ara k-yekksen yemma-k, ara k-yekksen tameslayt-ik, ara k-yekksen tamurt-ik? Ẓer acu i d-yeqqimen, amek, acu ara tagadeḍ tura? Acu ara tagadeḍ? Lmut temmuteḍ. Aḥeqq Rebbi ar temmuteḍ. D acu i d-yeqqimen? Yeqqim-iyi-d taflukt, lebḥer, ruḥ anda nniḍen. Awi, lebḥer ucayen lha ur tugadeḍ ara, aṭbel ucamina tugadeḍ. Yerna lha lukan ad nexdem l'union a Leqbayel. Ad d-nekker fell-asen, aḥeqq Rebbi ar ɣ-ttaggaden. D acu? Ur ẓriɣ ara acuɣer, s tneslemt-nni. Ur sḥefḍen lxuf. Ǧahennama, ssiɛqa, ayen. Iyaw, a wen-iniɣ yiwet lḥaǧa. Aql-aken tettɛicem yid-sen. Tettɛicem yid-sen. Twalam-ten anda ken-ssawḍen. Ad neṭṭef kan i 62 ar da, ad neffeɣ i 14 leqrun d nnefs. Twalam anda ken-ssawḍen neɣ ala? D acu trebḥem yis-sen? D acu trebḥem deg-sen? Yeɛni mi ken-ttkellixen, ad tkecmem lǧenna. Ruḥ a sidi, ad kecmeɣ lǧenna. Umbeɛd, anwa ara afeɣ dinna? Ad t-afeɣ netta. Ad k-afeɣ keččini, inɛel bu lǧenna anda ara k-afeɣ keččini. Inɛel ddin n Ṛebbi deg yemma-s n lǧenna-nni anda ara k-waliɣ keččini. Nekkini lǧenna anda ara tiliḍ, tili d ǧahennama. D'ailleurs atan. Akka actuellement d lǧahennem i lliɣ. Ur tebɣiḍ ad kecmeɣ yid-k ar lǧenna? A gma, ǧahennama-nni wuɣur ad kecmeɣ anda ulac-ik, ad tili d lǧenna nekkini. Wellah ar d tinna. Imagine-toi, Tebboune ahan yeskerha lḥayat-nneɣ di kullec. Ṭleɛ wehbeṭ. Yerra-yaɣ aman d asawen. Iskufer-aɣ. Yesɛa lɛesker. Yesteɛmer-aɣ. Ad ten-tbeɛ deffir. Ilaq ad tẓallem bac ad nekcem lǧennet. Après ad t-afeɣ dinna diɣen. Axaṭer ur tbiɛeɣ ara deg wul-iw, tbiɛeɣ de force. Kra n wayen i nxeddem, nxeddem-it de force. Neqqar taɛrabt de force. Nettẓalla de force. Ulac aqbayli yesɛan la foi, d lekdeb. Ulac aqbayli iḥemmlen taɛrabt, d lekdeb. Je vous emmerde, init-d tidet. De force, tuɣalem d lxuf. S lxuf i tettẓallam, s lxuf i tettamnem. U d lxuf mačči d lǧennet, d ǧahennam i tettagadem neɣ d Ṛebbi. Tettagadem-t nutni. Ur tetteɣ ara Remḍan, mulac, ilaq ad uẓumeɣ. Mačči bac akken ad tkecmeḍ ǧahennama neɣ lǧennet. Tettagadeḍ-ten bac mulac ad tkecmeḍ lḥebs. D aya. D lḥebs i k-yettraǧun ma teččiḍ Remḍan. Ṣafi, d acu? D tin i d la foi. D tin ma teqqareḍ la foi. D iẓẓan i d la foi tinna. Tettazzaleḍ ɣer lǧameɛ, tettawiḍ aqendur-ik d tazzla. Iwacu? Bac ad, amek i s-qqaren, akeḥḥel. Ad tkeḥḥleḍ i Waɛraben. شوفوني يا الناس، راني نصلي يا العرب، ما تخافوش، راني هنا. De force i tettẓallaḍ ay aɣyul. Parce que ma teffɣeḍ dinna, la majorité n wid yettẓallan xeddmen tixessarin. La majorité n wid yettẓallan ttakren. La majorité n wid yettẓallan d iṭeḥḥanen. La majorité n wid yettẓallan c'est des traîtres. Beddlen laṣel-nsen, yemma-tsen. La majorité n wid itebɛen tineslemt-agi, ifka aqerruy-is, ifka aqerru n warraw-is ar lmut. Xaṭer azekka ad k-d-ḥettmen lḥaǧa, ad k-inin ahan tesɛiḍ yelli-k 9 snin, ilaq ad tt-yaɣ Ḥmed Aberkan, 57, 67 sna, ccṛeɛ n lislam ilaq ad s-tt-id-tefkeḍ. Donc ula d arraw-ik tegliḍ yis-sen, ad k-id-tas teqriḥt. D acu ara d-nini tura? Wellah a lukan a wen-inin ur tettet ara aɣrum, ur tettet ara ayefki, ččet leḥcic. Ččet leḥcic-agi tettwalim akka, bac ad tkecmeḍ lǧennet ar d ad teččem. S lxuf. Xaṭer mačči d l'hypocrisie i tesɛam. L'hypocrisie, c'est autre chose. Mačči d l'hypocrisie i ken-ikecmen a Leqbayel. D lxuf i ken-ikecmen. U lxuf-agi, ur cukkteɣ ara lxuf yurew-d tirugza. La, ma cukkteɣ. Lbaṭel d baba-s n lxuf. A wissen din ahat. Lxuf yurew-d tirugza, tirugza teɣleb-itent akk. Tura, lukan d ṣṣeḥ, yeɛni ad teslalem s lxuf-agi tirugza. Mi ugadeɣ yiwet lḥaǧa. Xaṭer le cerveau-nwen, ad wen-d-iniɣ, tuɣalem am akken ad d-ṛebbiɣ aqjun. Akken yeɛǧeb ad t-id-ṛebbiɣ. Daɣen netta tuɣalem d lmux deg uqjan. Ttṛebbin-ken-id akken i sen-yeɛǧeb nutni. Ala, mačči d aqjun keččini. Am akken ad d-rebbiɣ ikerri yettabaɛ deffir. I kunwi i d-rebban kunwi. Ala, nekk mačči d ikerri. Am akken i d-rebbaɣ aɣyul, ay yettabaɛ. Ala, nekk mačči d aɣyul. Nekk d lɛebd. Ur ttabaɛeɣ yiwen. À part yemma d baba i izemren ad yi-tṛebbi. Wama leqraya, ulac deg-s tterbiya lislamiya, d lekdeb. Ur tettṛebbiḍ ara s tneslemt di lakul, axaṭer tṛebba yemma s teqbaylit. Ad tiniḍ ṣṣeḥ. Iṛebba-yi baba s tirugza, s nnif, s lḥerma, d teqbaylit. Ad tiniḍ d win i d ṣṣeḥ. Mačči d tterbiya lislamiya di lakul, neɣ d lluɣa lɛarabiya ara yi-d-yessufɣen d argaz. Sɛiɣ tameslayt i yi-iṛebban d argaz, ara yi-yerren d argaz, neɣ i yerran akk irgazen d irgazen. D taqbaylit. Agdud yemmut, yettagad lmut. Ihi, yiwet tikkelt, ya bibi, yiwet tikkelt, yella yiwen ameskin akkagi, yettwaḥqer. Yettwaḥqer da, yettwaḥqer da, yettwaḥqer da. Ma yekcem lqahwa, ttaḍsan fell-as. Ma iruḥ ad yekcem s axxam, ad s-zewren, Allah ma tkecmeḍ, uɣal ar lexla. Yettwaḥqer. Yeɛweq amek ara yexdem. Yuɣal imeyyez, imeyyez, yenna-yas: "Rǧu. A winnat, d acu-ten wigi? D lɛibad?" Oui, d lɛibad. D acu sɛan? Lmux lɛebd. Lmux les sauvages i sɛan. Yenna-yas: "Mi nekkini d lɛebd. Lmux lɛebd i sɛiɣ, ilaq ad sen-d-afeɣ ttawil, ilaq ad ten-ɣelbeɣ." Amek i sen-yexdem? Yiwet tikkelt ileḥḥu akka, ruḥen d tarbaɛt. Ruḥen d tarbaɛt akkagi, uzzlen-d ɣur-s, yuzzel ar ɣur-sen. Rewlen! Yerna weḥd-s. Rewlen, tarbaɛt-nni terwel. Daɣen netta wigi. Lukan ad d-ikker yiwen, am Krim Belqasem. Ad d-ikker kan yiwen. Am Ferḥat, am Lwennas Meɛtub. Yiwen. Lukan mačči d nekkni i yettaken afus, yiwen ad ten-nekfu. Yiwen. Yiwen lɛebd ad ten-yekfu. Ama s umeslay, ama s unexẓur, ad ten-ixeẓẓer akka di bedda. Ur ken-neḥwaǧ ara kunwi akk. D acu? Wigaden akkenni ara tt-sxedmen, ilaq diɣ ur qebblen ara. Parce que anwa terniḍ a Ɛli-nneɣ? Yenna-yas d Faḍma-nneɣ. Anwa ikkaten nekkni? Toujours d ayla-nneɣ, d wid-nneɣ. Nekk jamais irgem-iyi-d waɛrab. D Leqbayel i d-yettergamen. Ayɣer? Parce que akka. Akka i nga, akka i d-nlul. Ur nesɛi ara ameyyez, ur nesɛi ara. On n'est pas, qqaren-ak les Kabyles, sidi, vous n'êtes pas la race supérieure, d lekdeb. Vous n'êtes pas intelligent. Vous n'êtes pas intelligent finalement. Même wigad n zik. Nniɣ-t-id déjà, ama d Ɛmiruc, ama d Ɛebban, ama d Ayt Ḥmed, ama d Krim Belqasem, ama akk ugad ixedmen deg, ils sont pas intelligents. Aha nettwakellex, lɛala anda d-neggra. Nnuɣen-d Fransa, nruḥ-d ar Fransa. Nɣan-ten Fransa, nekkni nruḥ-d ar Fransa. Amek akka-agi? Jeddi-k nɣan-t Fransa, tenɣa-t Fransa, ruḥ-d ar Fransa. Acu ssiɛqa-agi? On n'est pas intelligent. Ayɣer? Teḍra yid-neɣ am imqerqar. Mi yekkat ugeffur, ad neggez ar waman bac ad neddari ɣef ugeffur-nni. Axxam iqewqawen. La, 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 la. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère que le message est passé.